Halo, saya Ike Yuhendri. Jangan lupa ya buat teman-teman semuanya dukung terus channelnya Yul Henry Ike Channel. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share tentunya. Jangan lupa ya guys, dadah. Baik, sebelum atensi kembali di sini kebukaan. Memang khusus dulu buat anak dari Kawan Apulai. Malam-malam baik koyo mama, malam-malam baik nayo sayang. Malam-malam baik koyo mama, malam-malam baik nayo sayang. Oi anak adaro yo mama, jo marapulai. Oi anak adaro yo mama, jo marapulai. Di pasumana nyobanya yo mama, mana tiang pitiang yo sayang. Di pasumana nyobanya yo mama, mana tiang piriang yo sayang. Samba yo lama esi kulai kamiang. Di samba yo lama ada patai ado cariang. Spesial para dari Kawan Apulai. Ale erang mudo di zaman kini, bagai kulanya, ba itu caranya kini. Bagai kulanya, ba itu caranya kini. Ale nyorami kurang ngantimu, padang sana coba itu caranya kini. Badan sahanan coba nari, itu caranya kini. Nane bagi tarik coba dendang, baralang anggo cogoyang, dan menari papasangan saratong kaki cogojang. Ale enyo sadari pagi sampai para Asia. Tak itu alerang muda zaman kemajuan. Spesial buat mantan dari K ya.
cuan. Asik, asik, asik. Asino nama ngakabari Syari udah, Aku bananan noda jari Syari Nodanan kami isia ponamu Olai buli ambo batanyo Nodanan kami lasia ponamu Olai buli ambo batanyo yang ada udah ya. Asia Syari deh udah sia ambo. Sia bana. Usah dipanggil ambo si nona. Ambo orang bukan anak rajino. Panggilkan saja Siti Rohana. Ambo orang bukan anak rajino. Panggilkan saja Siti Rohana. He onde ma Ambo tak kicu di buwe enyo Pinyorang awak den sangko cino Untung jalai bodohnya. Salah sangko itu biasa. Dek gara-gara salah manangko Pandang patah mau menjadi cinta Diarang awak biarang cino Hatilah kanai kabak ajuo Biarang awak biarang cino Hatilah kanai kabak ajuo Mbak Ade udah tuh, biar Hah? biar orang awak biar orang Cino. Tak dah awak ada lain Tak ada cara lain Biar Ya boh biar gadi biar apa? Saya boh Sama saja Iya. Biaya sama saja Pak kecil aja lanjut minggu ke minggu samonya Oi nona mangga kamari Syari udah, Ne aku bananan nona cari Cari Nodanan kami nasi ambo namo Olai kulih ambo batanyo Nodanan kami isi ambo namo Olai kulih ambo batanyo Syari deh udah siang ambo. Sia bana. Usah dipanggil ambo si nona. Ambo orang bukan anak rajino. Panggilkan saja Yuli ke pastor. Ambo orang bukan anak rajino. Panggilkan saja Yuli ke pastor. He onde ma Coba aja. Amuh coba lu. Lai amwa. Amuh aja. Amwa. Lai amuh ya. Nah, coba aja. Onde. Coba kita kawak lihat. Ajo tadi coba. Carilah. Onde mak cik lah biar Ya, sambung. coba no. Coba cek. Ya, Beko kalau- rusak mek cepet. Amuh lu usah ni. Coba lah jual lagi semangat cik aja. Lagi buat semangat cik. Tahu lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nak muh aja coba lah. Coba lalu sanang jo. Serius. Kau nak coba na itu je. Nak lain ke lah coba lu. Tak mulai. Jam berapa itu? Kau jam baru aja. Dan 4 jam baru aja. Baik. Hi onde ma Hambo tak kicu di buwe enyo Hinyo urang waras dan sangko cit Untung jalai bodohnya. Salah sangko itu biasa. Dek gara-gara salah manangko. Pandang patah mau menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino. Hatilah kanai kabak ajuo. Biarang awak biarang Cino. Hatilah kanai kabak ajuo. Biarang awak biarang gilo Hatilah kanai kabak ajuo Biarang awak biarang gilo Hatilah kanai kabak ajuo. Biarang awak biarang gilo Hatilah kanai kabak ajuo Biarang awak biarang cino Hatilah kanai kabak ajuo Susah. Okey, boleh. Nanti. Oke, terima kasih untuk Paja tadi. Ya, silakan.